Désolé, ça marchait bien. Un petit coup de gracias. Choisis ton destin, ô déluge. Ô toi qui viens d'exister par-delà le néant, le temps est venu de choisir ton aspect primordial, ta prime quintessence. Ô souverain démiurge, maintenant vient pour toi le choix de l'élément dont tu deviendras la sublime personnification. Quel est donc l'élément qui te ressemble? Le feu, évidemment. Tu sens naître en toi la multiplicité d'incommensurables pouvoirs. L'un d'entre eux te vient immédiatement à l'esprit. Quel est-il? Transparence. L'énergie émane de toi, ô démiurge, comme d'une source intarissable. Elle va te permettre de faire naître en toi bien d'autres pouvoirs. Cependant, ton ultime sagesse te rappelle de garder de grands flots de cette énergie, car il t'en faudra tellement pour achever ta grande œuvre, ta création. Dorénavant, chaque choix te coûtera. Ô entité, ton être est immense et tout-puissant. Mais permets à tes futurs enfants de contempler ta sublime forme. Daigne te choisir un visage afin que les multitudes à venir puissent te reconnaître. Il est temps pour toi, ô entité, de sceller pouvoir, aspect et forme en un être unique. Norme-toi, ô démiurge, afin que jusqu'à la nuit des temps, tes futurs enfants puissent chuchoter ton nom, afin de te prier et de se réveiller. Jeff, sans hésitation. Afin que tes futurs enfants puissent croître et se multiplier, ton esprit sagace sait que le moment est venu de créer un perso. Choisis la taille du monde, ô démiurge, qui correspond le mieux à tes sublimes desseins. Ordonne maintenant, ô démiurge, cette masse chaotique et couvre-la du terrain qui sied le plus à tes désirs. Thank you.
Bug. Trop de ressources demandées. Ça bug. Ah. C'est dommage, j'étais arrivé hier, j'étais arrivé jusque là, au moins. Bon, la musique tourne, c'est bon signe. Bon, ben voilà, on arrête, on redémarre. À tout à l'heure.